Çağ açıp çağ kapatan bir olay. İstanbul'un fethi. Tarihimizin bu büyük zaferinde en çok merak edilen kahramanlardan birisi ise Ulubatlı Hasan. Ama asıl soru şu. Ulubatlı Hasan gerçekten var mıydı yoksa sadece bir efsane mi? Surlara sancağı ilk diken kişi gerçekten Ulubatlı Hasan mıydı yoksa başka birisi mi? Gelin bu soruların izini birlikte sürelim. Ulubatlı Hasan'dan bahsetmeden önce, Türk ve Batılı yazarların eserlerinde İstanbul'a giren ilk kişi hakkında farklı hikayeler bulunmakta. İlk olarak Fatih ve II. Beyazıt dönemlerinde yaşamış olan Bihişti Ahmet Sinan Çelebi. Eserinde şehre ilk giren kişi Rumeli askerlerinin başında bulunan babası Karıştıran Süleyman Bey olduğunu yazmaktadır. Fatih'in şehre ilk giren kumandana şehrin idaresini vereceğine dair sözü olduğu bilinir. Karıştıran Süleyman Bey de şehrin ilk subaşılarındandır. Subaşı tabiri Osmanlı döneminde şehir idaresinde ve güvenliğinde görev yapanlara verilen ünvanlardandır. Hal böyle olunca karşımıza ilk olarak Süleyman Bey'in ismi çıkmakta. Yine batılı tarihçi Marin Barleti, Arnavutluk'ta isyan eden İskender Bey'e karşı mücadele eden Balaban Bey için İstanbul fethedildiğinde şehrin surlarına ilk çıkan ve bizzat şehre giren olarak bahseder. Aslen Arnavut olan Balaban Bey, memleketi Arnavutluk'ta isyan eden İskender Bey ile 1464'ten itibaren uğraşır. Yaklaşık 3 yıl verdiği mücadele sonunda 1467'de şehit düşer. Yine Balaban Bey'in ismiyle alakalı olarak 1914'te büyük bir fetih kutlaması yapıldı. Bu kutlamaları anlatan Tanin gazetesi İstanbul'un surlarına bayrağı ilk diken kişi olarak Balaban Çavuş isimli bir Yeniçeriden bahseder. Yani bazı kaynaklarda Balaban ismi oldukça güçlü bir adaydır. Peki ya Ulubatlı Hasan? İşte burada işin rengi değişiyor. Bununla ilgili öncelikle iki eserden bahsetmemiz gerekiyor. İstanbul'un kuşatması sırasında İstanbul'da bulunan ve şehir fethedildikten sonra kaçmayı başaran Francis isimli bir tarihçi var. Bu adam 1401-1477 yılları arasını kaleme almıştır ki günümüze Türkçe olarak yayınlandı. Francis'in yazdığı eser Makarios Melisinos tarafından eklemeler yapılarak yeniden yazıldı ve bu eser de Türkçe olarak yayınlandı. Melisinos'un yazdığı bu eser sahte Francis olarak bilinir. Çünkü Francis'in eserine neredeyse 2 misli ilaveler yaparak yazmıştır. Mesela İstanbul'un fethiyle ilgili kısım Francis'te 2 sayfayken sahte Francis denilen eserde 80 sayfadır. Fetihle ilgili bölüme çok fazla ilaveler yapmıştır ki bu ilavelerden birisi de Ulubatlı Hasan'dır. Francis'in eserinde Ulubatlı Hasan ismi geçmez iken sahte Francis'te işte o sırada Hasan adlı bir Yeniçeri memleketi Ulubat olup koca bir vücuda sahipti. Sol eliyle başının üzerine kalkanını tutup sağ eliyle kılıcını çekti ve bizimkilerin şaşkınlık içinde geri çekildikleri o bölgede surun tepesine doğru atıldı. Onunla aynı cesareti göstermek isteyen 30 kadar diğeri de kendisini takip etti. Bizimkilerden hala surlarda kalanlar ise üzerlerine kayalar yuvarlıyorlardı ve onlardan 18'ini aşağı yuvarladılar. Ne var ki Hasan kendisine özgü şiddetiyle surun üzerine çıkmayı ve bizimkileri kaçırmayı başardı. Bu başarıyla diğerlerini de onu takip ederek surlara tırmanma fırsatı buldular. Bizimkiler sayılarının pek az olması nedeniyle sura tırmananlara mani olamadılar. Düşmanın sayısı fazlaydı. Buna rağmen yukarıya çıkanlar saldırdılar ve onlardan birçoğunu öldürdüler. Bu savaş sırasında bir taş Hasan'ı isabet etti ve onu yere yıktı. Kendisini yeri yıkılmış görünce bizimkiler de üstüne her taraftan taş fırlatmaya başladılar. O ise dizleri üstünde kalmış, kendini savunmaya çalışıyordu. Ancak almış olduğu pek çok yaradan sağ kolu işlemez oldu ve oklarla kaplandı. Pek çok kişi daha öldü şeklinde anlatmaktadır. Tabii Melisinos bu bilgileri nereden aldı? Eğer bir yerden almadıysa niye böyle bir ismi ortaya attı? Nereden duydu bu ismi? Bu sorular maalesef şu an için cevapsız kalmaktadır. Ama şunları da belirtmek gerekir. Hikayesinde Ulubat'ta bir Yeniçeri diyor. Ama bugün Bursa Karacabey'de bulunan Ulubat, Türk ve Müslüman toprağı olduğu için buradan Yeniçeri çıkmaz. Ayrıca Ulubat Hasan ismi başka hiçbir yerde geçmiyor. Peki bu isim ülkemize nasıl yayılıyor ve ikonik bir hal alıyor? 1953'te Fethin 500. yılı kutlamaları dolayısıyla ülkemize pek çok eser Türkçe'ye tercüme edildi. Sahte Fransızca çevrilen eserler arasında. Bu şekilde Ulubatlı Hasan efsanesi ülkemizde yayılmaya başladı. Şimdi elimizde 3 isim var.
Karıştıran Süleyman Bey, Balaban Bey ve Ulubatlı Hasan. Hangisi surlara ilk çıktı? Ben bir tarihçi olarak şudur demem mümkün değil. Tarihi kronoloji ve kaynaklara dikkat edilirse Karıştıran Süleyman Bey ismi bir adım önde. Belki de hem Balaban Bey hem de Ulubatlı Hasan Süleyman Bey'in emrindeki bir askerdi. Bunu bilemeyiz. Ayrıca 29 Saban'ı bir hayal edecek olursak top atışları, alevler, dumanlar, cesetler, kan, gözyaşı hepsi bir arada. Böylesine bir kargaşa alanında surlara ilk çıkan kişiyi tespit etmek ne kadar mümkün olabilir? Peki Ulubatlı Hasan gerçekten yaşadı mı? Belki evet, belki hayır. Ama şunu biliyoruz. Büyük savaşlarda kahraman figürler hep vardır. Hamasi bir ruh diyebileceğimiz yiğitlik destanları ve bu destanla bir ruhun ortaya çıkması var olan bir gerçektir. Dede Korkut'ta, Köroğlu'nda, Dadaloğlu'nda olduğu gibi. Bizim için Ulubatlı Hasan fethin ruhunu yansıtan bir semboldür. Onun varlığı ya da yokluğu bir yana asıl önemli olan temsil ettiği yiğitliktir. Ulubatlı Hasan'ı yok saymak sanki fethin ruhunu eksiltmek gibi duruyor. Bu yüzden onu bir kahramanlık simgesi olarak görmek daha doğru olur. Sadece pozitivist bir yaklaşımda Ulubatlı Hasan diye birisi yoktur demek yanlış olmayabilir. Ama tarihimiz için de faydalı bir söylem gibi gözüküyor. Sonuç olarak Ulubatlı Hasan gerçek bir kişi miydi yoksa bir efsane mi? Belki hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz ama o fethin kahramanlık ruhunu temsil ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Surların tepesine çıkan ilk kişi kimdi? Ulubatlı Hasan gerçekten yaşadı mı? Fikirlerinizi yorumlara yazınız. Bu duygu ve düşüncelerle bitirirken marifet iltifata tabidir diyerek kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle asmaladık.